Mantap pale. Ano kumancing? Hah? Gimana sih? Di pelabuhanan Periwau nih. Kau? Kamu sana di situ kan? Oh, Hanya saya sebelum di bawah jembatan tuh, di bawah jembatan. jembatan kota. Oh, kita mau masuk situ? Iya, di bawah jembatan kota. Tapi belum pernah kita masuk situ. Kalau anu itu bagus kayaknya di situ karena dia biar turun air tap dalam. Iya, di. Kena terbuka juga tadi di situ, di bisa masuk. Bisa memang masuk kalau dia bawa jembatan. Dari pertamanya bisa. Oh, tapi kalau naik di situ nggak bisa, Pi. Di bawah Iya, sini. di bawahnya itu. Iya, yang pertama tuh. Iya. Ayo coba tabrak dulu situ baru di sini dia anu. Oh, ini. Iya, di. Oh, dalam di situ, di. Iya, dalam dia. Dia kena lagi turun air ini. Iya. Tambah tuh. Oh, gitu. Tebe kecil dulu, Tebe. Itu. Jual tidak tarik.